Ассаламу алейкум, вежарий. Шаз йоччи вар бигацаги суна. А довлеш дон концерте вахчи хӀу до? Дон адам дуьне дан концерте вочу. Та яхьдо шу ма дац цига. ХӀу ду дон, вай Дела дуьхьа, Дела шен дуьхьа лелош ду, лелош ду, вай Дела дуьхьа делан ду, Украине дон. Дон дац дон. ХӀу дош лелош дерг дон. Мегар дац юмаш лело, хастам Аллахьан ма бу дон, адаме само далийта, адаме къа дац. Вай мел миска, мел хьийзина къам ду вай. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. Вай лелош дерг Дела дуьхьа ма ду, массо а ма вежарий. Довла Ӏатте ма кхеше хӀуъа доцу, штат ма къиза къахар ду шун дон. Ӏатте дон, дон бере. Концерт хилла само даьлча хӀу ду, вежарий? Аш нийса дац аш лелош дерг дон. Со реза вац цу хӀуманна. Украине кхо Дела дуьхьа дахана ду, халкъ мохк кӀеларбаккха дон. Иштта шу миччахьа шу концерт хилийта, шу само а далийта дон. Дахар ма ду кхо дон. Ну, цигахь дала ца деза хӀума дац даьлларг. Концерт ю. Ин ма ду, вай нохчашкахь дискотека ца хилла. Дон хи ду, дон публичный домаш дац, вай маьждиг хьуьжарш ю, маьждигаш ду. Массо а ма ю, со реза вац аш чукхуьссучу хӀуманна. Со дон Дела шен дуьхьа веана ву. Со ву, сан вежарий бу, сан накъостий бу, вай къам вац ду. Аш лелош дерг со реза вац, ма кхиссимаш шу, дӀадовла Ӏатте. Хаза дац, вежарий, нийса дац.